Awas. Eh. Apa sih? Terus beda-beda ya. Terus yang lain ya. Bang nang arep kae. Akan yuk. Nah, ini Bang, foto Bang, ini Bang. Ini buronan ini Bang. Bang, ini dulu abang. Kanan, foto ya. Nah, foto, foto. Nah. Iya. Digoyang, Bang. Ini. Ya. Bonceng. Dam. Ya. Ayo sini lagi anu tekan. Belum ya udah ini. Halo, ya. Apa Bang? Ya. Mana sih? Tuan rumah pengen sayur asam tempe.